Kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba sarani sira iha munisípiu Ermera atu reza maka'as nune'e eleisaun prezidensiál bele la'o di'ak. Iha oportunidade ne'e, nia mós enkoraja sarani Ermera atu simu vasina kontra COVID-19. Ezijénsia ne'e kandidatu José Ramos Horta hato'o ba jornalista sira bainhira partisipa iha selebrasaun misa tinan 20 Misaun Sentru Santa Bakhita iha suku Eraulu, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, Tersa ne'e. Reza ba Na'i Maromak, husu tulun iha eleisaun, husu tulun de'it para eleisaun la'o di'ak, ho dame i domin. Ikus liu, iha ne'e, iha Ermera ne'e, ha'u tenke ko'alia dala ida tan kona-ba vasina. Tanba ha'u haree imi Ermera ne'e vasina sei menus liu. Ha'u hatene aumenta tiha ona seidauk. Nia dehan, nia mai iha ne'e la'ós atu ko'alia kona-ba eleisaun prezidensiál, maibé husu sarani tomak nia orasaun, atu nune'e eleisaun bele la'o iha pás no estabilidade nia laran. Labele mosu problema, tanba demokrasia ba ema hotu. Nia mós enkoraja sarani Ermera tomak atu simu vasina, tanba númeru populasaun Ermera barak, maibé ema ne'ebé bá simu vasina ne'e sei menus. Nia husu atu labele haree tuir publikasaun informasaun iha média sosiál katak vasina ne'e la di'ak. Husi munisípiu Ermera, Madalena Horta, STL News.